Tuttuniarneq aggustip aallaqqaataani aallartippat tutuassarpassuit Nukaa A/S-imut tunineqarnissaat piniartut naatsorsuutigisinnaanngilaat. Avataani saattugaqassusaanik misissuisalernissamut biologit aalisartullu siullermeerutaasumik misiliipput. KNAPK-p aalisakkanik Royal Greenlandimut tunisaqqusiunnaarnera siammaakkiartorpoq. KNAPK-li piareersimanerarpoq isumaqatigiinniarnerup nangeqqinneqarnissaanut. Aamma allanik ilanngutassaqarpugut, aasaanerani isiginnaarluarisi. Tuttorpassuit aggustip aallaqqaataani piniagaalersussat Nukaa A/S-imut tunineqarsinnaassanngisaat. Pisarnermisullu Kujataani tuttuutilinnit 10 tonsinik pisiumavoq. Tuttut 24.300 sineriak tamakkerlugu piniarneqartussat qassit piniartunut qassillu tapertaralugu pinialuttartunut agguaanneqarnissaat suli kommunini tamakkiisumik aalajangerneqanngillat. Piniagaalerpatali Nukaa A/S tunitsiviusinnaassanerpa? Tassa ukioq manna tigusisinnaanngilagut. Taamaallaat Kujataaninngaanniit tuttuuteqarfimmi tigusissaagut. Pisarnertut? Pisarnitsitut. Ukioq manna piniartuninngaanniit imaaliinnarlugu tigusisinnaanngilagut, takusinnaavarput massakkut piniariaaseq soorlu aallaqqaataani oqarneq naleqqutinngilaq aamma tuniniaqqinnissatsinnut. Unali naleqqunnerulluni Kujataaninngaanniit taanna tuttuuteqartoq. Nakkutigineqaramik. Nakkutigineqarlutik taavalu aqunneqarlutik, taava takusinnaallutigu qangattoqutaanersoq qangalu qangorlu aqutaani ingerlasimanersut. Ukuli piniartut kangerlummukaarlutik pisariunik taava nunaminngaanniit angallatimik naaqqukkunik taava angallatimininngaanniit silammukaallutik, taavalu nersussuseq nakorsaasoq piumasaqaataatut uumasoq ilivitsuussasoq. Tamakkua ataqatigiissaruminaatsupilussuupput massakkut isikkoqartillugu piniariaaseq. Tuttut pisassat siornamut naleqqiullutik marloriaatinngorsimapput. Piniartut pisaat tunineqarsinnaanngitsut siornatut qularnanngitsumik asulisoortinneqarnermikkut eqqaannagassanngussapput. Nukaa A/S-ip tuttuutilinnit siorna nerisiai ingerlaqqarluinnarput, qanormi iliortoqarsinnaava? Toqoraasarnerput maani naleqqutinngilaq taamatut tunisassiorfimmut tunisinissamut taavalu avammut ingerlateqqitassanik, tassa EU-mut eqqutassanik. Nunatsinnimi nammineq tunisassiaralugit soorlu pisariitsuliaralugit arlaannik pilersaaruteqarpisi suliarissallugit? Tassa tunisassiarisartakkagut suliareqqissagutsigit. Taava attornerit tamaasa nali qaffariartarami. Taava taamak ilaatigut akisulaareertigisut suliarineqarnerinnaani. Taava suli annerusumik piareersarlugit arlaatigut suliarineri suli qaffassaataasarami akiinik. Taava aatsaat iluamik makku avataaninngaanneersut eqqussukkat unammilleruminaatsilertarpagut. Takusinnaasarpugut immaqa tusartuartagarput taanna kalaallimik akisuallaartut. Kisianni soorunami illuatungilerneqarsinnaavoq sumut naleqqiullugu ila. Ilumummi sumut naleqqiullugu. Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Lars Rasmussen qanittukkut aperaarput qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Siorna tunisassisoqartinngereerpagut. Aamma ukioq manna arlaatigut aaqqiisoqanngimmat aamma tunitsivisoqartinnissaa qularnarluinnarlugu. Oqaatigineqartutut saniatigooraluakkut qinnuteqartut aamma tuttumik pisassineqarnissaat aamma aallaaviguutsigu. Tassaasaraluarpoq taakkua uagut pisatsinnik pisiarinnittartut. Kisianni tassa taakku aamma pisassaqalerpata ingerlaannaq tunitsivissaqarniarneq aamma tunisiniarneq ajornartussaavoq. Taamaattumik ukiuunerani tuttunniarsinnaaneq taanna maannakkuminngaanniilluunniit akueralugu isumaqatigiittariaqaraluarpoq. Tamannarpiaavorlu Nuka A/S-imi ingerlatsinermut pisortap aamma isumaa imalu oqallissaarivoq. Aappaagu suli aatsaat iluamik amerleqqittussaassapput. Erniorput. Aamma ukioq manna aamma aappaagu aamma taamaalisussaassapput. Uaniippoq, uaniilerami ila, sooq qangatut piniarluta piniartuaannassavagut. Sooq snescooterit imaluunniit biilit imaluunniit helikopterit atorlugit piniassanngilagut. Tassami nuna aserorterpaat tuttut umimmaallu. Taamaammat taanna annilaangajalutigu imaluunniit piniarlaquagut 24.000. Immaqa ajornannginnerussagaluarpoq, ajornannginnerusut aqqutit atorlugit ungorunerit. Snescooterit immaqalu biilit immaqalu firehjulit atorlugit piniariaaseq eqqukkaanni. Taavalu nunap aserorternissaa tassuuna annikinneralaarsuarmik aserortertussanngorlugu biilit imaluunniit taakku atornerisa piffissami aalajangersimaluni imaluunniit taamatut ungorinermi atornerisaluunniit nalaannaani. Kisianni inatsisitigut tassuuna aamma akuliuttoqartariaqarami. Avataani saattuaqarnissaanik misissuisilaarnissaq siunertaralugu siullermeerummik atortuutinik misileraasoqarmat Nuup Kangerluata avataani Pinngortitaleriffimmiit KNR-imillu peqataatitaqarpugut. Aalisartut tunutsinnut takusinnaasassi tassaapput Pinngortitaleriffiup kilisaataataani Paamiuni aalisartut, tassa taakkua misilerarpaat saattuanut pullatsit qanoq atorneqartarneri ukiaruminngaanniit aallartillugu avataani saattuat aalisarneqartartut misissorneqartalersussaammata biologininngaanneersuni. Tassa taamaalilluni massakkut ataasinngorneq marlunngornerlu atorneqarpoq. Atortut saattuanut pullatsit taakkua qanoq ilillutik atorneqassanersut maani kilisaami Paamiuni, taakkualu immiussiffigisimavagut uagut. Nunamut qanittumut saattuaqassusaanik siunnersuisarneq kisimi massakkuugallartoq ingerlanneqartarpoq. Pinngortitaleriffimmilu biologit avataani saattuat pillugit siunnersuisalersussaapput. Tamanna pillugu ulluni makkunani atortunik misileraalluni saattuarniarneq ingerlanneqarpoq. Aggustimiillu avataani saattuat aalisarneqartarnerat pillugu siunissami siunnersuusiortalernissaq siunertaralugu avataani saattuaqassusaanik siullermeerummik misissuisoqartussanngorpoq. Jeg synes, det er gået ud over al forventning. Det er gået godt. Vi har prøvet nu at fiske med teiner og den krabbeblok, vi har fået sat op, og det fungerer fint. Og skipperen, Børge Madsen, har lært at sejle hen til linerne og hive op. Det er jo også nyt for dem. Isumaqarpunga naatsorsuutigisimasatsinniit pitsaanerusumik misissuineq ingerlasimasoq, ajunngeqaaq misiliinerput. Pullatsinik aalisarsimalerpugut aamma saattuanik qaqitsissutit misilisimavaguttaaq. Tamarmik iluatsissimapput, ajunngitsumik ingerlapput. Kilisaatip naalagaata Børge Madsenip ningittakkat ornittarneri amoornerlu misilissimalerpai. Kilisaammi Paamiuni saattuarniarneq uatsinnullu nutaajuvoq. Taamaattumik misilitassat nutaarpassuit misilerarsimavagut. Pingaaruteqarporlu saattuarniarnermi atortut aalisartut ajoquseratik atorsinnaalissagaat, Anne Dorthe Burmeister oqarpoq. Atortunik misileraalluni saattuarniarneq biologimut ikiortaanut aalisartunullu pingaaruteqarpoq. Tassami avataani saattuaqassusaanik misissuilernissaq Kalaallit Nunaanni aalisarnermut tikkuuseqataasussaammat qanoq avataani saattuaqartigineranik. Avataani saattuat pillugit siunnersuisoqarnissaa aalisartunit ujartorneqartarsimavoq. Pinngortitaleriffimmilu biologi Anne Dorthe Burmeister oqarpoq paasissutissanik amerlasuunik pisariaqartitsillutik siunnersuisinnaanissaminut. Paasissutissarissaarluni ukiut tallimat ataannartumik saattuanik misissuisimasariaqarpoq. Paasissutissakillunili ukiut qulit misissuisimasariaqarpoq tunngavissaqarluartumik siunnersuiniassagaanni, Anne Dorthe Burmeister oqarpoq. Og så er det så meningen, det skal køre hvert år fremover, og på den måde får vi så flere og flere informationer, som skal gøre os i stand til at kunne rådgive til fiskeriet. Sammenholdt med de oplysninger, vi har fra logbøgerne, fordi det er jo sådan, at vi får logbøger fra udenskærsfiskeriet. Ukiut tamaasa misissuineq ingerlanneqartalissooq, paasissutissanillu amerlaneruriartuinnartunik pisalissuugut, taamaaliguttalu saattuanik aalisarnermut aatsaat siunnersuisinnaalissuugut, logboginut sanilliullugit atorsinnaasatsinnik, tassami avataani saattuarniartut logbogeqartussaatitaammata. Biologit ikiortaat misissuinerni pinngitsoorneqarsinnaanngillat, taakku suliassat piaartumik peqqissaartumillu naammassineqarnissaat isumagisarpaat. Vi hjælper til herude i felten og hjælper til med også viderebehandle de data, vi får med, eller de prøver, vi får med hjem, bearbejder vi i laboratoriet derhjemme. Ikiuuttarpugut angalaarluni misissuinerni, paasissutissat kisitsit assigisaallu suliareqqittarpagut misissuineq naammassigaangat, aammattaaq angalaarnerup nalaani uuttortaanerit uuttortakkallu kisitsisitaannik qarasaasiamut immersuinerit suliarisarpaguttaaq. Taakku paasissutissat biologit siunnersuinissaminnut atortarpaat, Naja Heiselberg nassuiaavoq. Kilisaammi Paamiuni aalisartut ilaat ukiorpassuarni suleqataasimavoq. Taannami ukiuni 16-ini aalisartutut kilisaammi Paamiuni sulisimavoq. Taanna ima oqaluttuarpoq. Massakkut aasaannangajammat angalernikuugama manna. Taava oktoberip naanissaata tungaanut-ujuppugut. Massakkut misileraavusi taamaallaat imaat, pullatsit ningittarnerit taavalu qanoq suliarinissaa maani Paamiuni qanoq atorneqassanersoq qanorippa? Taamaappoq kisianni ilaanni qasunartartorujussuuvoq. Suliassaaleqinarsinnaammata ilaatigut. Ilaanni qaliviarajutsillit aamma ulapinnarsinnaapput. Gutteri Julius Heinrich tununniittut isigisinnaavarsi. Tassani saattuarniartut apersulaassavagut qanoq saattuarniarnera ingerlanersoq. Taavalu aamma paasiniaaffigilaarlugu illorpugut qanoq atorneqartarneri taakkualu nammineq atortarneraat. Aana Julius Heinrich tikiliivipparput massakkut arriilligallarpugut. Taakani saattuarniat aajuku ningitseqqammerlutik imaattorput. Piareersimarujoorput tikippagut. Massakkut ingerlanerluusappugut pisassiornermi. Sapaatip akunnera suli ungasinngitsoq peqaraluarpoq massakkut pisatsittuarami. Piniutigut nutsarpugut maanga avannarpasinnerusumik, kujasinnerusumikkaluaratta. Ima, qanoq massakkut takusinnaasarsi, Paamiut misissuisut avataani saattuarniarnermut tunngatillugu misissuisalertussaagamik, atortutik misilingaaramikkit. Logbogi atortarpisigit ilissi? Imaat. Tamarmik allattarneqartarput tunitsivimmi sumi pisarisimaanersut. Tamarmik ersittarput imaat. Tunitsivimmi allagartamik ilaasarput. Ersittarput tamarmik. Illit nammineq logbogimik allattuisarpit? Naamik, tassa imaat tunisinitsinni nalunaarutigiinnartarparput sumi pisaqarsimanerta. Taava ilanngullugu allagartarpaat tunitsivimminngaanniit. Avataani saattuaqassaanik misissuinissaq Nuup Paamiullu eqqaanni ingerlanneqassaaq aggustimi septembarimilu. Kilisaammi Paamiuni assilisuuvoq Apollo Jeremiassen, KNR TV. Aalisartut aalisarumajunnaarnerat siammaakkiartorpoq. Aatsaallu ingerlanneqaqqilissalluni KNAPK Royal Greenlandillu isumaqatigiissummik atsiugaqarpata. Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffiat tallimanngormat nalunaarpoq ulloq taanna aallarnerfigalugu aalisartut aalisarumajunnaaqqullugit. Tamanna Royal Greenlandimik isumaqatigiissuteqarsinnaannginnerup kinguneraa. Maannamut qanormitaava ingerlasoqarpa? Qaleralinniat Uummannami ataatsimeereersimapput siulittaasuallu nalunaaruteqarpoq Royal Greenlandimut tunisinissaq Uummannarmiut kajumigiunnaarsimagaat. Ilulissani immikkoortortaqarfik siulersuisui ataatsimiissimapput ippassaq suli tutsiutinngikkaluarlutik kisianni tunngaviusumik isumaqatiginninniarnerup killiffia isumaqatigalugu nalunaaruteqarput. Aalisartut isumaqataallutik siarnuttarsimapput ilaatigullu tulaassuinerminnik unitsitsisimallutik. Sulili tuniseqqusiunnaarneq tamakkiisutut oqaatigineqarsinnaanngilaq pissutigalugu aalisartut ilarpassui angalammata. Aatsaallu uterlutik tikinnerminni aalajangertussaajumaarlutik. Tunisinissaminnik isumaqatigiissuteqareersimasut tunisereerpata tunioraaneq tamarmi unissasoq Leif Fontaine oqarpoq. Kisianni massakkorpiaq ilisimaneqanngikkallartoq qaquguorpiaq tunioraanerup unitsinneqarnissaa. Royal Greenlandip 14 procentimik qaffaaniarnera pilerinaatseqannginnerami. Royal Greenlandi nammineerluni taanna akisussaaffigissavaa suna tunngavigalugu 14 procent taanerlugu uagut oqarpugut 2000-imi akiusut. Tassaapput uagut isigisagut aallaavissatut. Tassami nalunnginnatsigu qaleratta eqqarsaatigalugit nunarsuarmi akit 2000-iminngaanniit suli pitsaanerulersimasut ulloq mannamut. Royal Greenland aamma siunnersuuteqarsimavoq aggustip aallaqqaataa aallarnerfigalugu akilersueriaatsimik nutaamik eqqussiniarluni pisaqarluartartut anginerusumik akilerneqarnerannik kinguneqartussamik. Tamanna KNAPK-mik misilikkusunneqannginnerami. Taanna ammaffigisimavarput, aamma ammaffigaarput kisianni akit eqqortut aallaqqaammulli taakkua tunngaviusussaammata taakku piumasareqqaarsimavagut. Taavalu una aatsaat kingusinnerusukkut soorlu aggustikkunni septembarikkunnilu atuutilersussatut aatsaat isumaqatigiissuteqarfigisimagaluarparput kingusinnerusukkut taanna aamma eqqartorumaarlutigu. KNAPK-p tungaanit akuersaarneqarsinnaanngilaq Royal Greenlandip namminiiginnarluni akinik aalajangersaasarnissaa. Tammarnarpiarmi aamma pissutaaqataavoq Royal Greenlandimut tunisisartut tunisissaarniarnerannut. Nunani aalisarfiulluartuni siuarsimarluartunilu atorneqanngilluinnarpoq tunitsivissap namminiiginnarluni akinik aalajangersaasarnera. Immaqa Sovjetunioniusimasumi taamaaliortoqartarsimasinnaavoq. KNAPK-lli tungaanit isumaqarpugut illuatungeriilluni akinik isumaqatigiissuteqartoqareerpat aatsaat tunisineq aallarteqqittariaqartoq. Kisianni uagut tungitsinnit piareersimavugut Royal Greenland naapissallugu aalisartut piumasaat tunngavigalugit suliniartoqarmat. Soorunami aalisartut piumasaqaataat annertunerusumik massakkut sorpiaassanersut isumaqatiginiarnissamik tullermut massakkut isumaliutersuutigaagut, ullusiloqalinnerni taakkua apuutissavagut Royal Greenlandimut aammalu Naalakkersuisunut. Ilulissani Uummannamilu qaleralinniat isumaqarput akilersueriaaseq allanngortittariaqartoq. Royalimuinnaanngitsoq aalisartumulli naapertuunnerusumik akilersueriaaseqartoqalerluni. Allaallu piareersimasimagaluarlutik Lars Emil imaluunniit Royal Greenlandip 3,5 kilominngaanniit nikikkumannginnera naapinniassallugu 3,3 kilo. Kisianni tassuunakkut aamma Lars Emil imaluunniit Royal Greenland 3,5 kilominngaanniit nikikkumasimanngilaq. Taamaammallu KNAPK-mik KNAPK malartaaserneqarlugu tusagassiuutitigut saqqummiussinera taanna utertiinnartariaqarpoq. Aqqusaagaq inunnut aqqutissiaasut ukiuni makkunani aamma allatut atorneqarnerat annertusiartuinnarpoq. Karl Henrik, aasaq manna meeqqat ussatigisorujussuuaat løbehjulit rulleskøjtillu maani Nuummi. Immaqa aamma sinerissami. Immaqa taakkua aqqusinermi malittarisassaqarpa arlaannik? Suu, tassa malittarisassaqarpoq imatut, inuit aqqusinermi angallat pisuinnaat malittarisassaat malissallugit. Tassa imaappoq pisuinnaat aqquteqarpata illoqarfimmi aqquserngap sinaani. Taakkua atorneqassapput. Aqquserngap sinaani pisuinnaat aqquteqanngippata tassa aqqusiniinnaapput. Taava saamiata tungaaniissapput aqqusaq. Sapinngisamillu sinerpiaaniillutik aqquserngit biilit allallu angallattut ajoqusersornianni. Taavalu sapinngisamik aamma sukkalisarpallaannginnissaq taanna soorunami aamma piumasarineqartarpoq. Soorunami aamma aqqusinermi pisuffimmi pisuttut sianigeqqissaartariaqassapput. Suu, tassa imaappoq, malittarisassat imaappoq pisuttut cykelertut allallu angallattut tamarmik imminnut, qanoq paaseqatigiillu ingerlassapput ajoqusersornitillu imminnut. Tassa imaappoq qaangiiniaraanni aamma eqqarneqartariaqarpoq pisuttut qaangiissagaanni ajoqusersussanagit. Taavalu aamma tunuani aggersut biilit, cykelertut, motorcykelit knallertilluunniit aamma taakku ajoqusersussanagit. Tassa imaappoq qaangiiniaraanni tunumut eqqarneqarlugu tunuaniit aggertoqannginnersoq aamma inuit pisuinnaat qaangerneqassapput. Soorunami aamma illuatungaani aggersut angalasut aamma taamatut naatsorsoqqaarlugit marserlugillu ingerlassapput, tassa ajoqutaassanngillat allanut angallattunut. Imaat maani takusarpagut sumi tamaani rulleskøjterfigisinnaasaminnik meeqqat angalaartartut inuppassuillu akornanni. Ulorianakujuttarsinnaapput. Qanoq. Tassa amigaataasorujussuuvoq maani sinerissamilu imaat. Immaqa meeqqat taamatut rulleskøjterfigisinnaasaat løbehjulillu aammalu skateboardertarfiit illoqarfiit ilaa peqarput. Kisianni aamma annikitsunnguullutik. Meeqqat pinnguartarfiit aqquserngullugit pinnguarfittut nalunaarsorneqarsimasut taakkua soorunami atorneqarsinnaapput. Kisianni tassa aamma tamakku assakaasullit meeqqat Maniippallaartumik atorsinnaaneq ajoramik taamaammat asfalterluarnikunik ingerlaarniarsarisarput kisianni tassa sapinngisamik angallaffiunngitsumik ajoqutaanngitsumik atorneqassapput. Aamma pinartumik pisoqarnissaa taanna pinaveersaartinniarlugu. Kisianni tassa aamma maleruagassat pisuttut, maleruagassaat allatullu angallattullumi aamma malittussaavaat tassa mianersorlutik qineqqissaarlutik aqqusineq ikaassagunik avalannaveersaarlutillu tassa pisuttut aamma aqqusineq sinaatigut ingerlasarput taakkulu aamma rulleskøjtertut, løbehjulertullu, skateboardertullu aamma taama inissisimassapput tassa aqqusineq sinaani. Ima tamakkuninnga rulleskøjtertunik, løbehjulertunik, arlaannik ajoqusertunik paasisaqarnikuusi? Maani kalerriussisoqarnikuunngilaq angallannermi taamatut, aqqusinermi angallannermi ajutoortunik. Uku cykelertut kalerriunneqartarput ulloq manna tikillugu qujanartumik. Kisianni tassa aamma takusarpagut meeqqat ilaanni mikisuararsuit rulleskøjtertut, løbehjulertut, biilit angallattut akornanni. Taanna ulorianartorujussuuvoq aamma mianernarpoq, aqquserngit asfalternerit ilaatigut pitsaavallaarneq ajoramik, nungullarnerit tunngavigalugit. Taamaammat tassa angajoqqaat immaqa aamma kaammattorneqarsinnaapput tassuuna meeqqatik oqaaqqissaassallugit aqqusineq sinaani inissisimasarnissaat taavalu aamma ingerlaaraangamik siumut tunumullumi aamma aqqutissartik eqqanaaqqaarlugit ingerlasarnissaat mianersortumik. Soorunami aamma biilit meeqqanik takusaqaruni mianersussapput. Soorunami angallatullu allatullu aamma allagartartaarnermi aamma piumasarineqartarpoq angallattut allat naatsorsorlugit malittaralugillu ingerlaartoqarnissaa aamma tassani meeqqat cykelertut, rulleskøjtertut, løbehjulertullu takussaagaluttuinnarput aamma taakku pisuttutullu allatullu mianersorluni qaangigassaapput tassa imaappoq qaangiiniaraanni aamma biilit aamma nalunaartussaapput qaangiinissaminnik, asuli sarsutiinnarnagu kisianni aamma utaqqisariaqarpatit allaat unillutik utaqqeqqaarlugit ingerlaqqittussaallutik. Taamaammat neriuppugut aamma annertunerusumik pisoqassanngitsoq atuagaluttuinnarami. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut suliumaginnaarnerat ulluni tallimangajanni sivisussuseqarluni sapaatiummat unippoq. Pisortanullu isumaqatigiissut kattuffiup siulittaasuata naammagisimaarpaa. Peqqinnissamik siammarsaasut portørit mittarfinni assartualerisut nakorsallu allattaasa suliumajunnaarnerat SIK pisortallu isumaqatigiissuteqarnerisugut sapaatiummat unippoq. Ja, tassa kiisami naammassippat pilluta naammasseqaagut. Aamma isumaqatiginninniarnerup inernera nuannaarutigeqaara minnerunngitsumik siusinnerusukkut neqeroorutigineqarsimasoq qiviaraanni taavalu massakkut angusaasimasoq, pitsaasuuvoq ilaatigut peqqutigalugu aamma soorunami qiviallaanniarsimavarput Inatsisartuninngaanniit aningaasaliissutigineqarsimasoq minnerunngitsumik maannakkut inissianut, meeraninnut aammalu aningaasarsiak aallaavigalugit tapiissutigineqartartut qiviaraanni ataatsimut isigalugu isumaqatigiissut pitsaasutut nalilertariaqarpara. Suliumajunnaarneq peqqinnissaqarfimmik silaannakkullu angallannermik eqquingaatsiarpoq. Ullunilu makkunani angummassinnaanngorniarluni ulapputtunnguaqarpoq. Suliumajunnaartitani kikkummi taava angusarissaartutut eqqaaneqarsinnaappat? Peqqinnissamik siammarsaasut taakkuupput napparsimmaveqarfimmi pingaarutilerujussuarmi inissisimasut aammalu portørit. Taamaattumik una sillimaniarnermut pilersaarut suliarigatsigu annertuumik peqqinnissamik siammarsaasut portørillu annertusiutigisimavagut. Taakkua tassa paasinarpoq peqqinnissaqarfimmik pinngitsoorneqarsinnaanngivissut. Aammalu minnerunngitsumik peqqinnissamik siammarsaasut portørillu annertoorujussuarmik peqqinnissaqarfimmik ulluinnarni akisussaaffimmik tigumiaqarput. Nalilersuiniarsimagugullu akisussaaffik eqqarsaatigalugu taamaattumillu aamma peqqinnissamik siammarsaasut portørinullu qaavatigut inissiilaarsimavugut aningaasarsiaq qaavatigut taamaalilluni akisussaaffiat aammalu ulluinnarni suliarisartagaannut isumarput naapertorlugu naleqquttumik inissisimalluta. Assersuutigalugu angusat ilaat tassaapput peqqinnissamik siammarsaasut tamarmik akissarsiaat aprilip aallaqqaataa aallarnerfigalugu ukiumut koruuninik 2000-inik saniatigullu oqaluttaanermut tapit qaammammut 200-nik qaffaaffigineqartut. Ukiunut marlunnut atuuttussamik isumaqatigiissuteqarneq 1 milliard koruunit sinnerlugit naleqarpoq, 5 procentinillu qaffaanerulluni. Tassaappullu killissarititaat 4,3 procentimik nalillit kiisalu soraarnerussutisiaqalernissamut akiliutissat pisortat akiligassaat 0,7 procentit. Nammaqatigiinneq aamma atorsimavarput, tassa SIK-mi suliartoqarneq eqqarsaatigalugu nammaqatigiinneq pingaartittorujussuuarput, taamaattumillu ilinniarsimanngitsut ilinniarsimanngitsullu eqqarsaatigalugu naligiimmik aningaasanik aamma agguaassiffigisimallugit. Taannalu nuannersuuvoq, tassami procentinngorlugu ilinniarsimasut ilinniarsimanngitsullu procentinngorlugu tamaasa tunisarutsigit. Taava aningaasarsiassat assigiinngissutaat isumaqatigiissuteqarneri tamaasa annertusigaluttuinnassaaq, taannalu soorunami pinngitsoortinniarsaraarput. Taamaattumik aamma isumaqatiginninniartarneq ataatsimut tamaat isigalugu isumaqarpunga aamma faggruppit taanna aamma qiviallaanerusariaqaraat imaluunniit namminersornerullutik oqartussat koruuninngorlugu tunniussartik aamma allanut tunniuttariaqarpaat, taama iliunngippat aningaasarsiat assigiinngissutaat annertusigaluttuinnassammat. Tassa tamakkua tamaasa eqqarsaatigalugit angusarsi naammagaarsi. Ilaanerujussuaq angusarput naammagaarput. Soorunami eqqumiiginarsinnaagaluarpoq namminersornerullutik oqartussat eqqarsaatigalugit isaasalerlugu 1,5 procenti, allaqqammat 2 procenti piinnarlugu sulimajunnartariaqarsimalluta. Isumaqarpunga isumaqatiginninniartarneq siunissami isigalugu taamak annikitsigisumik nikingatilluta tamakkua tamaasa eqqarsaatigalugit isumaqatiginninniarnermi illuatungeri annertunerusumik piumassuseqartariaqartut taamatut isumaqatigiissuteqarnissamut. SIK ukioq manna ukiunik 45-nngortorsiortup siulittaasuai naggataagut allamik anersaaruluutissaqarpoq. Naalakkersuinermi kukkuluttortoqarsimappat taava sooq sulisartut tamatigut aallerfigineqassappat, allat aamma aallerfigineqarsinnaasariaqarput, ulluinnarni aqutsini eqqarsaatigalugu pitsaanerusariaqarpoq, avataaninngaanniit tikeraartitsinersuaq taamaatittariaqarpoq, tassani aningaasarparujussuit aneqarsinnaapput. Nunasiaqarsimasut nunasiaminni angerlaassugarpassuisa utertinneqarsinnaanerat pillugu oqallittoqarujussuarnerata kingunerisa ilagaat katersugaaterpassuit nunatsinnut utertinneqarnerat. 1970-ikkut qiteqqukkiartornerani Europami oqallisaasorujussuuvoq nunat nunasiaqarsimasut soorlu Holland, Tuluit Nunaat Danmarkilumi nunasiaqarnermik nalaani sunik nunasiaasimasut eriagisinnaasaannik angerlaassuisimanerujussuat pillugu. Oqallinnermi oqaatigineqartarluni utertittariaqalinnginnersut allaammi tillitunik ilaatigut taagorneqarlutik. 1976-imi landsråditoqqami ilaasortaasup Otto Steenholdtip apeqquteqaateqarluni pigisarpassuit utertinneqarsinnaanerisa misissorneqarnissaat kissaatiginartissimavaa. Ukiut taakku atuunneranni Danmarkip allatut ajornartumik Islandimiut allagaatitoqarsui Islandimiunut utertittariaqarsimavai. Taamanikkut tassa 1975-imi palasip Otto Rosingip atuagalliutini allaaserisaqarluni utertinneqarnissaannik aamma kissaateqarsimavoq. Inerneralu nuannaarutigalugu oqaaseqariarluni Otto Steenholdt ima nangippoq. Kikkulluunniit tassa qanga siulersuarmik, siuleqqeqqinnaarsuarmik inuusaat soqutigisarisarpaat. Aammalu oqartarlutik tassa kulturimik tamakkua nagguissuarigaat. Taamaattumik nunatsinni aamma pingaaruteqarluinnarpoq maani nunatsinni alliartorumaartussat kingulissagut. Aallarnatik nunamut allamut. Maani soorlu saqqummersitsisumukaannartut takusinnaassagaat qanoq inuuniuteqarsimasut. Otto Steenholdt isumaqarpoq kinguarisatta taamatut takusassaqartinneqalernissaat ajunngilluinnartuusoq kulturittalu aamma nunat allamiunut takusassiarineqarnera taamaalilluni pisinnaalermat. Utertut pingaaruteqarluinnartutut isigai. Soorlu una umiaq. Kikissamik ataatsimilluunniit kikiattorneqarsimanngitsoq. Aperisariaqassaaq ullumikkut taamaattuliussagutta qanoq iliorsinnaanersugut ilaa. Tamakkua pingaaruteqaqaat tassa imaappoq. Erlinnartuutigaagut tamakkua imaaliallaannaq taarserneqarsinnaanngitsut tammarunillu tammassasut taavalu kingulissatta nalussagaat suunersoq. Taamaattumik kissaatigeqaara maani katersugaassivimmi sulisut. Iluamik paarilluassagaat tassaammata erlinnartuutigut imaaliallaannaq taarserneqarsinnaanngitsut eriagalugit paarilluarlugit pisassagut. Otto Steenholdt oqaluttuarpoq imminut taakku takullugit tupinnarpallaanngitsut nammineq meeraagallarami angunni piniartuummat umiamik angalaartoqartarsimallutik piliniarlutik aallaartarlutillu. Kisianni kingulissagut eqqarsaatigalugit uternerat pissusissamisoorluinnartut isigalugu. Tassa oqaluttuassartat pigisariaqakkagut kiisami uanga ukiut 25 utaqqereerlunga takuara piviusunngortut. Taanna nuannaarutigeqaara. Kalaaleq Arnaq angusaqassaaqaluni ilusilersuisartutut naammassivoq. Sulilu ilinniaqqikkusuppoq. Qanoq ittumik takorloorpit atisaliortarneri siunissami qanoq atorniarlugu? Tassa soorunalimi Kalaallit Nunaat avatangiisitsinni takutinniarpara puisit amii atorlugit. Taavalu eqaluit amii atorlugit. Amii ila, ja. Taavalu soorlu oqaluttualimmik. Med kultur og traditioner. Makkummi kalaallit nalinginnaasumik imaluunniit itsartuuneq qanoq. Kalaallit mersortariaasiat aamma ilissimaviuk imaluunniit ilinniarninni aamma sungiusarpigit? Ilinniarninni ilinniarniarsarigaluarpara kisianni sapernarnermi maannakkut tassa naammasseriarama iluamik eqqissiivillunga uanga nammineq atisakka sanarusuppakka. Kisianni maannakkut unnuk takuarsi qanoq aamma puisit amia atorneqarsinnaanersoq ila soorlu imaanngilaq puisit amii, puisit amiinnaanngitsoq, allanik aamma ilalerlugu atorneqarsinnaasoq. Allatut ilussulersortarlugu soorlu forskellige snit. Ja. Tassa imaattoq, nunatsinnut utissamaarpit? Tassami aallaqqattaarniarpunga nunatsinnut uteqqinnginninni. Uanga pingaarutigaakka aamma soorlu angalaqattaareerninni. Taava inuit naapitakka aamma taakku imaat Kalaallit Nunaaliartillugit. Taava, så er der god reklame der. Sinnatsit suna anginerpaanngorpit massakkut ilinniarnera naammassigakku? New York, New York. New Yorkiliarniarpunga. Naluara qanoq issanerpoq. Kisianni taakani iluatsissanngikkuma taava Belgialiarniarpunga taakani atisanik mersoriorlunga. Taavalu aamma immaqa Nepalimut nammineq aamma atisaliorniarlunga. Taakani mersortartut akikinnerugamik. Eqqarsaatigivara Kalaallit Nunaat, Alaskalu, Canadalu, Sibirien, Chukotka, tamakku atisaliortaasii taakku ingerlateqqikkusullugit. Kisianni med qanoruna. Nutaanngorsarlugit, ila. Nutaanngorsarlugit soorlu aat unnuk takusarsi nutaanngorsarniarpakka. Kisianni puisit pingaarnersaavoq. Taavalu aamma eqaluit amia. Nå, ingerlalluarnissannik kissaappatsigit, taava angalalluarnissannillu. Qujan. Yes. Aatsaat aallartippunga. Ii. Naammassillungalu. Naammassissutsinik takutitsineq Københavnip ilaani Amaagerimi juunip 15-ianni pivoq. Ilanngutassiamilu apersuisoq Laila Morin. Arsartartutta taartaat Arfininngormat Tibetimut unamminerminni 4-1-imik ajugaapput. Unammineq nunat allat tusagassiortuinit soqutigineqarluinnarsimavoq. Ataaguli danskit TV-ani arsarnerup eqqartorneqarnera tusaaleriartigu. Tibetimiut tamarmik nunani allani qimarnusut isiginnaarput. Nunartik Dalai Lamalu pillugit arsaapput. Nepaliminngaanniit Indiaminngaanniillu aggiasimallutik. Tamarmik nunaminni kiffaanngissuseqarlutik inuunissartik kissaatigigaluaqaat. Arsaannissaat Kinamiunut pinngitsoortinniarneqaraluarluni piviusunngorpoq. Tusagassiortoq tyskiusoq isumaqarpoq nunat mikisunnguit marluk siunissamik neriuuteqarluartut arsaannerigaat politikkeertaqaqqisoq. Tuluk oqaluttuarpoq tulunnit takuneqassagunaqisoq isumaliussasullu aatsaavissuaq nunat marluk unamminerannik taamaattumik takullutik. Nunarsuup issinnerpaartaaniit Himalayami najugalinnut unammillutik. Kalaallit sungiusaasuat Sepp Piontekimik ateqarpoq, tibetaanerilli isertitseqqaarput, kalaallilli 4-1-imik ajugaapput. Aasaanerani pisut tamaanga killeqarput, sapaatip akunnera tulliani sisamanngorpat. Takuss.